Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra. Una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra. Una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes como el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra. Una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes como el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes como el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes como el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Caminas sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes como el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante.
Ahora solo relájate. No necesitas hacer nada. Imagina que caminas lentamente por una calle tranquila, en una ciudad completamente en silencio. Una de esas noches en las que todo parece haberse detenido. El aire es fresco, pero agradable. Entra con facilidad cuando respiras y se siente limpio, ligero. Camina sin prisa, sin ningún destino, simplemente avanzando. Tus pasos suenan suaves contra el suelo, con un ritmo constante, lento, casi automático. No necesitas pensar en nada, solo seguir ese ritmo. A tu alrededor, todo permanece en calma. A tu izquierda hay una fila de casas, cada una diferente, pero todas en silencio. Las ventanas están oscuras, algunas con cortinas apenas visibles, otras completamente negras, como si no hubiera nada dentro. Las puertas están cerradas, firmes, inmóviles. Nada cambia. A tu derecha, la calle se extiende, larga, vacía, sin interrupciones. Puedes ver cómo se pierde poco a poco en la distancia, iluminada por una secuencia de faroles que se repiten uno tras otro. Cada farol proyecta una luz cálida, constante, sin parpadeos. Caminas hacia ellos y cuando pasas debajo de uno, entras en la luz y luego vuelves a la penumbra, una y otra vez. Luz, sombra, siempre al mismo ritmo, siempre igual. Tus pasos siguen acompañando ese patrón, suaves, constantes, y poco a poco, tu cuerpo empieza a relajarse más. Tus hombros se sueltan, tu cuello deja de tensarse, tu mandíbula se afloja sin que lo notes, tu respiración se vuelve más profunda, más lenta. Inhalas suavemente, llenando los pulmones sin esfuerzo, y exhalas, dejando salir el aire con calma, sin prisa. No hay necesidad de controlar nada. Todo fluye por sí solo. Sigues caminando y notas que el suelo bajo tus pies cambia ligeramente. Ahora se siente más liso, más uniforme, como si estuvieras en una calle mejor cuidada. El sonido de tus pasos cambia un poco, pero sigue siendo suave, constante, relajante. A lo lejos, casi imperceptible, se escucha algo de viento, muy leve, apenas un susurro, como si pasara entre edificios, sin fuerza. Nada interrumpe el ambiente, nada rompe la calma, todo se mantiene estable. Sigues avanzando y ahora notas algunos árboles, altos, colocados a intervalos regulares a lo largo de la calle. Sus hojas apenas se mueven, lo suficiente para producir un sonido suave, repetitivo, constante. La luz de los faroles se filtra entre las ramas, creando sombras que se mueven lentamente sobre el suelo. Caminas debajo de ellas, sin detenerte, sin cambiar el ritmo. Todo sigue igual, predecible, tranquilo, continuo. No hay sorpresas, no hay cambios bruscos, solo una sensación constante de calma. Sigues respirando lento, inhalas y exhalas. Sientes cómo el aire entra más profundo y sale más lento. Tu cuerpo pesa un poco más, como si cada paso te hiciera soltar tensión acumulada. Nada te preocupa aquí. No hay pendientes, no hay decisiones, solo este momento, repetido suavemente, paso tras paso. Sigues caminando y la calle continúa, sin terminar, sin cambiar demasiado. Los faroles siguen apareciendo, uno tras otro, con la misma luz, el mismo tono. Tus pasos siguen marcando el ritmo y todo permanece exactamente como debería. Tranquilo, estable, constante,